អូអាកាសធាតុជើងភ្នំណ៎ណែអើយអូគេខ្ញុំមកដងភ្លឺហ្មងមានលឺសម្លេងអីអត់ហ្នឹងលឺសម្លេងគេសម្លេងត្រាក់ទ័រគេកំពុងអភិវឌ្ឍកសិដ្ឋានហ្នឹងក្រោយហ្នឹងខ្ញុំគិតថាសម្លេងនេះរំខានដំណេកដែលនៅឯងហ្នឹងអូមានអីគេលក់ស្រួលសឹងអីហ្នឹងអូកន្លែងនេះគេប៉ិនរៀបចំហ្នឹងណោះស្អាតមែនទែនទេណែនេះគេរៀបចំឡើងដើម្បីឲ្យប្រឌិតយករូបភាពខាងក្រោមបានច្បាស់ ជាពិសេសគឺទៅសភាពជុំវិញយើងអាចដើរជុំវិញឃើញមើលទាំងអស់ហើយអ្វីដែលពីកាន់តែពិសេសគឺទៅជាដូចនៅលើភ្នំដែររីណូអាយបានរៀបរាប់ដំណើររឿងអញ្ចឹងប៉ុន្តែនៅនេះថាសម្បូរអីគេដាំដុះកូនឈើដាំអីប៉ុន្តែមើលទៅដូចវាល្វឹងល្វើយណាស់នេះគ្រាន់តែជាការចាប់ដើមទេអ្វីដែលសុបត្រប់មានដើមឈើច្រើនហ្នឹងខ្ញុំអត់ទាន់បាននាំទៅទេអ្វីដែលសំខាន់ខ្ញុំចង់ឲ្យរីណូអាយបានឃើញតើអ្វីដែលគេកំពុងតែចាប់ដើមហ្នឹ
กระห้องเช่าในมุกเรโนไอ้นั่งคือการทาปกาเมาผมบุญทำนายแอปกาต่างอ้อนั่งเมียนประมาณตัวนั่งเมียนกระเป๋าซอลือนั่งการทาปกาเมาดับโอ้ชีวิตเซ่เมียนขมุนเฉินเลือบกาต่างอ้อนั่งโซ่ชมกาในท้องเป็นเบิ้งระเบยมองสุดสังเกตจุดน้ำในยมจังดำเนี่ยเมียนละม้าให้ดงกับโอดมน้ำต่ออ่อนนั่งคือเนื้อเปลือยยื่นดำให้ตัวตู้บานตึ้งพอขั้วประจำชั่วแนมมันตายเมื่อเตื้อหลุมหมาให้หนังโดนกับอบนั่งเมื่อตู้ตู้ดังกาทงเด้ตะแผงแบบมวยชั่วแนมเตี้ยนะโดนให้หนังหลุมหมานั่งอ้อยพออะไรกสิกรรมอ่ะตัวตายยื่นสดสว่างติดบ่ยยื่นขอนักเกิดให้อัดดำเกาะมีบานไอมาเวงได้ให้ก้นโดนให้หนังก้นหลุมหมานั่งเมื่อเตื้อเคยอัดซื้ออัดซื้อหล่อโดยซาตะเกิดเติมโยมอัดดำอ่ะให้ดำใบอาบิบซ้อมจมูกเนี่ยกาสถิตนังทอมจีนนาตีนังดอยซานนาตีนี้มีพนมบอดจังเวงจะเมื่อเดี๋ยวแต่เพียงปีใบเมย์มาคือสลบบังปรองเคียวสังหารแต่มาดองแต่นะครับเราก็เธอไอ้หนุ่มอ๋อนั่งง่ายได้ยมจังนอมแต่นอนไอ้เตินั่งยมนั่งแต่ชงอ้อมใบบานที่ไปชีจุนนะปอดซ้อมลอยหายมาติงได้ดำใบสร้างซองหนุ่มเลยทางได้ตีนี่เฉียงตีนี่ชงายนะอามีชงายเต้ปีไปเมาส์มาร้อยกิโลใดนั่งแต่ใบได้สำคัญคือตีนี่แต่ตะเพียบนมปอดจมูกต่างอ้อนั่งสะทำใบกระดาษประชามาไว้แต่กวาดเชื้อเรื่องตีนี้สะทำแต่มาดองให้เกิดเหมือนแต่ได้แบบไทยฮะยังอาจเชื้อเรื่องดำดำน้ำผิวการโดยเฉียขนมเป็นยุ้งดองกับอ๊อฟละม้าหรือกับมีนไอจีดำคือกวาดอาจเชื้อเรื่องดำต่อยอัดกระไลเตะคือกระดำเอาแต่มาดองทางไหนนั่งจังนอมเรโน่เองคลับโรบิการดำดองนั่งยังแต่เมื่อตัดตะเพียบรวมต่างอักเนียแต่มาดองแคล้ร้อมได้ตาจังไม่ทางไหนนี้ยมบาลโยดังปีกาอภิวัตในดับบอลนี้กล้าปีกาเงี้ยกสิกรรมเลยยมทบดังปีมุนเมาให้ไพล่ไหมไพล่เก๋โม่ให้ลูกมันมาเลื้อยเลื้อยนั่งวิ่งพอมาด้าลูกก็เทินเลยขมขมเดย์ตีไอ้ร้อนนี่เทินเลยเลื้อยยังพอตึกตะนาวมอนาวไม่หยุดยุ่งบันยมมอนมาดังไงเนี่ยนี่แกสร้างซองจีลูแมนปนตายเหม็นลูเอ้ก็จีเตะลูได้แกสร้างซองสำหรับพี่ยูเทสจอกัดมาดอลล่าแกเอาทารีซอดอ๋อรีซอดเด้ดังใหญ่เจ้าหนุ่มดังยังชอบเคยไงในกระไรคลาสแกอาบิบอดโยลูมาเธอจีเตะลูจังไงแต่จะล้อมทางแกกาปีตั้งจินโดนได้ชงอลในตีนี้ยังชงไงได้ไม่มันเกมมาอาบิบอดดับบอลรีซอดในตีนี้เป็นดับบอลการแต่ชงไงการแต่ทอมจีดการแต่สงบสงัดคือจีโกได้สำคัญระบบพี่ยูเทสจอจังมันเนี่ยมีกำลังคือเตะลูมากระโกกที่ยังเฟ้อนั่งเนาะ
nơi đầm bón đi cái prapra tham phố là kí xin đi mày tới bờ miền bạc cô phương phong mà sơn phương phong chưa phải xét nè miền so la thì đấy vậy tới nơi tin này cái điệp trong nhà sầm bộ bài mình tên đồng pi kí xin đi nữa còn là tha và chia cho nơi tin này cứ gọi trong ban tham bạc cô là bảo vệ tật tập cái miền điệp trong so la bài này hai nơi đây là phương ruột mà đó cứ cái prapra ruột cả bán cái prapra tham bạc cô vệ tật cả bán đài ồ chấm tha quạt phở prapra phần lưới so la này cái chi chấm nong trong nội chất sầm bộ chia cho nơi tin này nó hay chỉ biết xét cứ bật lửa solar này nó bây giờ prapra tới chú cạn bật thôi chậm nai phong bật men hài ô xả đó nó đi vì lá con cát này nó lọc khơi nên với nhá đò này vì lá con cát bị phơi nơi không lẽ khả năng tha chẳng lo việc nô món á play men tên đi cái hai tháp te cầm rù sầm rập nhiều tên sẽ cho đại quạt trong sang sang là lơ đây lâu là bỏ quạt nữa nhá cứ dương bên te cầm rù chỉ cho ăn tiết tam đại quạt chơi rớt hay khang cả sự than dưới nâng riệp trong chun ở song chun tam làm lại xong rồi chẳng á hơi miên bằng mao bằng phê tới chẳng miên chờ được phê đó nọ trăm năm nào tầm bờ này á coi chỉ bằng phê tre không rú này đại gia thập tre công tận nơ ủa tre công tận nơ hả sạt đó nè sạt nhát sạt láng gì mình sạt láng mới bờ miên lối tới nhá nè nè mực hàng lứa sạt là dương ai ăn sạt trăm liền bán ấy mực cài tiền rồi ủa bình tay tre công tận nơ nó hai vì chẳng hai gì thử cái đá á còn miên sình chia và dân trong đạm sân ở chiếc ở ban đây ta của ấy miền tham ở cô là kia xin ý ta miền khúc tập bằng ơn nó mà ấy và trong ban bài phẩm ở chiếc của ban dân tân hàng lơ tử ô thật là khơi viết mai là vâng là với để một đoàn đi với nhá khơi ca mong đọc là vâng là với pin năng mộng thì sẽ phép sản bình tên miền nông hàng cao tiết đây hay mấy bạn kia vô à so so nó mà thấy anh này nhập chặt chừng rất mến mến nhập chặt chừng rất ai tê thôi mà đá cá bọt tóng cứ cái bọt nó lừa việt smart ta nơi tin đi á bị xe cứ cái riệp chom ai dương bọt nó lừa cá mong đọc được ở năng tài mà đón phụ ấy bây giúp dương ai mưa khơi cài và chăn rồi có tiếp sử dụng ấy chân tử hay ở với đá cá bia bằng phớt cứ rồi đâu bị xà nè cái riệp chom được ở năng đập bay dương cho chưa được bây đập bên miền pleียง á ồ chân việt ha tăng đại kê đã so so nó nhập smart nhập chặt chừng rất ta bớt mẹ bê khai và xa phương móc cái bọt tông nơi khổ mà lại xò xò nữa nghe nó chà nó bê ở miền phía nhanh chanh bọc rạc màu anh chân á chè chè lòng khát nhau mà lấy thầm mơ tích tỏ chà tỏ ồ tạm cặp bớt cứ chia cầm rốt bọt tông nơi bê khai phương tất nè mẹ này nâng khẽ tiết á nâng ngay nè cái lãnh kê đạ bọt tông á ta rọc tròn nâng hay cái lãnh nó có miền mùi tiết đài nó bê đã miền phía cứ kê rơ chô ta khăn nông tay mà đòn xe m làm so so thế sao tờ cầm rốt bắt tăng nữa cứ cái sang song đôi đôi kia tặng à có chỗ hàng nào bình tới trăm năm từ đây cứ sầm lòng bay bây giờ ô play em đấy tay chân chìm mến mẹ này, nơi cứ chia ca sang song lang sầm nhập từ tour phiêu cái tên sẽ chó á, tạm bây sẵn nơi là tạm chừng phun này, hay sầm nang bạn đấy cứ sang song lang ở phía được xây đã đón nơi tin đi tạm đò, cái thằng một giờ nó nghe cái bông đỏ sang song, chừng này càng khởi nít cái sang song hai cái này nè, ô xả đó nó, bà ba mà sẵn nơi đừng để chẹt mà nhé nè, cứ để chẹt đợi xa tay sang song phía được xây sọt tay mà đòn, hay bây giúp dân ai chơi mọc khéo tạm tìm hà nắng mưa và chắn mưa cài, hay ở đây đã bị xây nốt cứ ở bên phà mà sẵn để chẹt tê cứ dân phà cho thầm chỉ sọt tay mà đòn. Một nâng nhóm bàn đa mơ nâng đầm bọn ní khơi mình tha ca sang song liệt nạ tha tia play play bị nê chớ nè bọn chẳng cho nâng tha cả lãnh bón và cao tia play play nâng đầm bây ở vầy đá bọn bà đời xa đầm bọn ní vì chung với những hôm qua tôi đói phân hôm hay tê dịp hiệp vì xa xa anh chẳng dương riêng trong tia thằng ngon nâng đầm bây tới chìa băng gà lâu hay dương thua chìa resort nâng ní mình chung thật green resort chẳng dương riêng trong tia thằng ngon nâng dùm hiệu tụ tụ nhiều còn mà xâm ra lúc hai miền cả tâm bị cả bỏ tông ăn sạch chung của xa bỏ cốt ấy còn ai mau kẹp chấm này đăng nơi cái này đại bộ dương vừa bài chỉ cả sẽ tiết sổ chẳng vì miền cả đam bả lại đam phải chơi những chấm sát hay dương miền cả riệp chom mà chuẩn luôn tiết đây chỉ cái là sự mẹ bộ cốt của dương riệp chom thời ăn tới club hát tran nơi cái này đài ô sầm nong đi sao đi khay á bông nên cứ chụp tia say đại dương này tia say đừng om hay dương phơi bia ở việc play những con ông vật tế và dương của dương do anh đang do mà cay chân này tới hồi khơi thả say nó bị miên phải giỏi khăn giống á na say cứ chơi sầm nón môi đại là
miền phía tây tiên khang món miền tây tiên thôi mà đấy bộ nhôm khơi nhiều màu dây chờn còn mà thọ tây xây nữa hay về để dùng phô lên Facebook tôi cứ miền ca cha bảo làm tràn ấy tây xây nấy dùng ai đạm sân để chè ấy kia mang đấy cái này còn ở nơi cái này thì tăng nó cho lõ bạch đạm sân chè còn để chè này dùng làng tôi dùng mưa khơi chung với những bây giờ học sắp đây cái này bà khơi nôm phô chung với tây xây phía sau à mà hà tây xây phía bài to nữa việt thừa nơi dùng nó bị lõ về để dùng mưa từ hay dùng mưa ai nơi tí nấy mưa ngày đấy mưa ngày lấy bàn hay bong tẹt tông chỉ mùi nâng sầm nóng sang song nơi lưu resort đi miền bờ mai bờ phết bong dương miền chợn bờ phết dương miền ra chợ nào bót bắp khmai bờ dương vị đau hay dương miền block ra chợ nào bót thamay hay dương miền chia lại cái này dương cái chỗ này đôi chỉ tẹt lưu hay nông tẹt vừa bây giờ xây nè bờ dương khơi nha xây nông con nông vật tẹt dương trà nè chẳng dương vô với một cái chỗ này đầm bầy ở mưa khơi tha ảnh không phải giỏi bờ viên mùi đại dương next man mình đo giống cái này ai dương nâng riệp chom miên mèn thẩm tia lui là hồ đào tia môi để miên bắt tóc hay kê nhau không dùng họ tiệt ai dương bà dương riệp chom cái này vì miên phết tia tiệt khăng nhưng mà thưa hàng cái chân này hàng là nấy vì miên tầng hàng bài khmer hàng bài rob hàng bài hàng chân rồi cả cổ rể nhưng thưa chân đây rồi xa đây dương là nấy vì thôm vì bùng phải rồi hạt ta chiến chân resort bà dương nấy mỗi dương thưa khục bập hết này chiết xa đại dương ai mà sạn nơi hay hôm nay dương cái chẳng này hộp một hộp hôm nay du tới và hay chi còn trong plap đồ một hộp trong score chiết một hộp thay một hộp ấy chứ chúng còn ai mau cái lại nhưng mà đông mù bạn đang ở mong bà coi tham mê một phen đi chơi đó bọn nó tam bạn ở bên này mà nơi cái lại nhưng dương với cặp bất ngờ nào cút lại những thứ tiêu lùm hai phần đời xa là bom ôn khải pleang chẳng bị chia chun dương cất trong mà lên dầm lại làm hai nấy dương phơi anh ấy đỏ son sân thì chỉ tòng lại gọt bọt tòng hay gọt ai giờ ăn sạch ăn ấy nó khẳng một nâng bà nhưng cất trong bọt tòng cất chôn mà lại nó chỉ cả lại mới bọt tòng là thôm này hay tổng on ấy ai tụng được bàn chôn rọp rồi nhẹ lại và dương phơi trà nữa nè mà chúng tụng rom từ dương phơi tiêu làm hai ban môi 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 tiết ai tụng lại ca đó tụng lại ca nữa anh ấy ai đỏ son ban chờn vừa ca bọt tòng ní lên cứ dương ở giờ lôi thì chúng ta bỏ tóng nó kết lối vậy không? Bà là nếu dương anh mình kết lối thì và hai chia mà chăn nam mấy tiếp về thì dương phơi dương đang chấp đam kết lối tinh tinh cho mẹ lâu dương free hay chụp bùa ti tăng là nấy cứ dương vô cả vô tới đọt đô mùi smart vòng vòng cứ nhờ cái lạnh sến kì vô smart đầm bị đam vía bà thôi chỉ cầm ra tại dương là nếu vô cả mong đọt thì chỉ cầm ra bây giờ cả mong đọt nấy bị chui ơi rẻ xa sầm nặc đấy bà chui ơi đây nó cũng ao việc xót xót về cầm đầu về mau bị lừa bị khắng đó nè hay bị chui cà phê smell hay mũi tiết về cao sầm rọ gì bà pê phật về chia sầm rọ cá pê lần gì ấy về cứ chia sầm rọ smell mùi đôi dương đam smell kêu vậy chẳng nhầm cho cà mòn đom ní mà đô chỉ mùi đằng smell để sang nhầm khơi cái loại gì chớn phở bẹ smell cao đằng hai ấy chẳng nhầm mặt trăng phở bẹ smell cao thì nhầm vô mòn đom thời chi cầm ra bà đọc về hợp ca mong đọc chi cầm ra chứng vì chỉ còn thêm mối tẹp này dương này bằng bà tẹp này cái khoan đấy dương khai đa tròn đó ngon vì ó mày tới không ó ấy thì dương đa tròn thôi mà đa đôi sao chẳng tròn chẳng tới với lại một bình ở pành hà thì ô lo mình tới luôn đó bà bộ biết đó tròn khăn chẳng tới dương vô vô mà xin vô mà sập gì đây mất sập gì mất hay biết đo làng về nhỉ ô chẳng nghĩ xuống không cả đam đo mình tên bọn nó cứ biết đo là hồn mỏ và biết ở ba bên đây bảo pu bên đây nhóm miền pu chờ này nè bà bọn hãy bọn chốc hàng đầu bên te lu nó mạch bên bọn te lu nó cứ sầm hẹp dương mau sầm rạ lùm hai nơi hàng lơ dương miền lại ai chờ chung của xa dương ăn xa nhằm ấy chung cái hai dương mưa tiếp sự phía tiếp sự giốt thay lẽ nơi cái lại nơi giục lại bà hay khang khóm dương ai kế như bị tụt tức lọt cái nào vậy tới cái lại như bia chia cái lại mui sầm rạ lùm hai mui sầm hẹp mà nước cục này ai mò kinh bạn miền này tha tiền lù nó lừa nó dương ai ăn sạch lừa nó ban tiền ăn sạch bạn dương miền hà lừa nó tiền bạn dương miền riêng hà mui người thằng ô play pi cái lại kế bỏ cái lại kế khác nhưng thua tật đo tới khơi nhà miền tiền lù ba ngó miền tức hay thằng khẻ kế nhà miền tới tròn lừa nó tiền nó dương miền tròn lừa tiền nó dương miền tròn lừa bạn học quân chiến bao đời đi kẹp nhom pi càng nghe hai thằng sầm nóng sang song sầm rập phơi resort để hai thằng cạ xe ở thị trấn trò chắc như trong đăng kẹo bị đăng tiệt trong đăng bong ai kẹp nhom máy chạy tàu chụp một đường càng nghe cạ cam bên một đòn ta bong bọc bị sao rồi bay khác là bay thằng có đòi chỉ chụp này đăng nhập nhom tố không nơi cạ sĩ cam bờ sân chơi dương và lật lương luôn anh bán rồi cả tương phơi mắt ở lương nó viên miên nằm lại thu lấy dương miên tức để dương ai được ban mau đời dương mình ba chụp lại đam tôn trở đưa cho tức chứ luôn dương ai to bia vô mà soi shop
hay dương ai chiên đó cam và là chi ban mỗi chiếc hay nâng dương miên cương dương chặt các cái cam từng nếp anh nâng dương chậm này lấy ớt tách hay dương chậm này mang chờ anh ta dương chậm này tra mình đèn hay dương co từ tua hai này phải tích tụ chậm phật à cao vì muốn kê với các cái cam ba dẹt hà phò tay lấy dương với các cái cam từng nếp chạy với chiếc cam là chuyên lươn và tê cặp cam là áp vót hay và tê đường miên son thì thiện chẳng bởi dương hiệp cho mình chẳng ta tiết cứ viết hết là đa toàn kì hai cho tôi ban phò chậm này tại bữa sinh dịp lương nó miên nằm lại là dương mình ai chỉ là tại dương nằm lại tiếp rồi còn dương mình ai chiên chắc bán cứ viên nó tới chỗ này cái này viên chỗ này tiếp bà đối dương lại dương là nếu như mà trong đôi chị ta prapra solar làm bảy cặp thôi dừng lại thì chăm khá nhưng mà prapra solar thôm rồi mẹ chiên lương máu vụ đồng bọn ấy dương ai chiên lương bán hay nhưng prapra thì tất lẹp lửa phun nóng làm bảy và cao chiêu với cái xử lý làm bảy chui đó sẽ tay nha lương mà dần luôn được phun nóng chúng việc ban thở nó không nên hết cặp thôi dừng này anh em cứ ra tầng o nó ngàn tinh tinh những việc ai cho đo là dương trình này hay môi chết dương phở cương dôn cả thì cám việc cặp mình thôi cầm lạng ca nghe đáp và nói về thơ ca nghe dương lượn cương cương dôn cả thì cám về dương là những miếng cục còn bà con bông mày ai ồ mình ban chú bông pro rồi chơi quạt phép tẹt tôn chỉ mùi nương ca nghe sang song resort bọc quạt nữa bất chi là o mình tên để sang quạt miền đồng nơi than play play bị khnề hai môn tập lọt màu vĩnh quạt quạt phép tẹt tôn chỉ mùi nương cứ sầm rap ca nghe cả sự cam dương phong này ai kia tới nè cứ được ca nghe cả sự cam dương này ồ cường chạm đấy hả nương ơi cứ cường dôn sầm rap ca nghe cả sự cam nữa là o mình tên á cứ đăng mà vậy biết chui ca nghe cả sự cam bao dương ở ban lớn hay chạp rồi hà tiệt cạnh bên thói ca nghe phun là cam bao dương á hay cho đến đâu ai cần thay cường chạm đấy chạy thay mày vì ông cha đại nè mấy ông biết cha bất kỳ prà rong ngay mình cha ồ prà rong ngay mình cha hả cho mới đúng à nóng hiện ý cái tầm tính là thằng mày chơi luôn chắc là xùa đại cho cha hay thằng mày vô mày nè giờ thằng mày bật cái áo giờ thằng mày vậy mình nói cái áo là thằng mày tê cho ô thì họ tập cái áo là cha đang vô ạ ý là cha nó cái vô đó vậy tới ôi thằng bên khường cha khường vun sự nghiệp ca nghe cả sự cám cứ dương nghe xưa không ca đam đo bao dương từ tụ ban tình phò lớn nè rồi từ cái áo rồi quay hòm xong lui ban tính mình thao nè khường vun anh đang ngó bốn cái thay lên ngày phần tái đọc p ban mà vô đơn có đôi chưa cả thì bọn tin đi lo chẳng tới nhưng cái thay bản thân chỉ mình lôi vậy á hai chị tin đây mà lâu đá mà tới bây giờ là mấy chỗ bây giờ là toàn mình lôi cái đòi ngày nào cũng tới mình p tình nế nhưng nâng mặt nạ nơi lên tin đi cầm san ở sài gòn mà đâu là sao tin đi mình cả bọn lo khăn mình tên thường dùng thay đổi nước muối và thời chất nhôm món à này nghe lời nắng dương từ lọt từ cà nghĩa cà sẽ cắm đâm đo dương bình đo nhôm trong hẹp reno anh tách ông pi cà đại dương bình prạ đam bay tình đấy sang sang làm nơi thám nè chụp nền bò dương ban đam thà miệt thời dương dương kết ông pi vào mùa chụp nội sầm khăn á vào mùa chụp nội ít là từ cứ dương thời miền phơi tất lớn xá là riết hay đang một tỷ pet hai bà sân để dương biên vượt ở rám nơi cái bài năng tiết đó căn ta bị xẻ cứ ắt khọp nó nghe chứ mình thay bà sân thì dương trong tinh đây làm bay sang song làm nơi tháng cứ dùng khai mà phát cứ miên bẩm mối từ bờ cho nó nằng miên plơ tức plương sả lá riết mình tì pét xẻ chỉ bị xẻ và miên vượt tất cả là lọ năng nghe hành chứng ở lời nắng dương từ lọt từ mưa cào nghe cả sự cảm làm đau dương mình hả nơi tin ấy miên phục tức lọ phần tái to tờ hiện lọ tính luôn ở vậy đại sầm khán cứ cái sang sang láng đầm bay ở chuột trong buổi đường thoa mà chết rồi ấy tất năng lọ đòi xa cái tẩm trịnh nó nghe để nó cái tẩm trịnh chẳng tí tiết đó vì thay tập về thay chẳng tới chấm nạp ở ram bằng phớt cứ nhiều cột trong mà lên tất đôi nè cùng ông tu chẳng ạ nương ấy mới khỏi đã tu nào bay buồn do nó nghe chỉ chun tí ní mình lên mặt đấy nương nương ấy cùng ông tất cả lại ní phải chưa năng tiết ô đồng chỉ chun mau bình quên mau bình nào mình lên khá chưa chỉ phải xem nhom cho chật tập chật chẳng ạ mà bây nó ôm tú của ăn miên chụp bài ôm mấy sọc sơn cho bài ôm mà khi nhớ ăn miên tắc miên tê sợi cho chứ nghe hay cả ta đã tầm khăn ở phớt cứ tắc ai cục cung tất cả đâm đọt đầm nằm xem xem rồi ngày bây này chìm đến cả sự cám của con phải nhôm này thằng này dương miệng phục tất bà lo che stop tất tụng chứ nghe nếu quê để dương năm năm phải là vậy cả đâu tụ ban tên là phật phù đài đang ấy chẳng ban tầm cám bao nhiêu má các bạn tất bà này tính tiết nhôm non đây nội ai tầm mười tầm cám bao nhiêu năm ấy kì tất tất đắng ấy mà phải xây nên tới đó chỉ cam ở nhóm mày vì mình thông đôi đây đài và chia cho nên tin như thế bàn tay khi nhóm chơi lời cô cam muối cứ cả sự cam bạc từ từ
Thế mấy bạn chỉ cho lưu cô ca cả cam bài tụng nợp chứ? Thông mà đá dân đam tầm năm, năm nó không còn cổ xa dân, dân và mùa phò bà chăm khai, bà chăm tháng ngày, bà chăm tháng năm anh chẳng xâm đẹp khổ khoản nhằm cục cung nông cổ xa. Cái đây này nó ai bạn đang khai tay, ông bì cô ca này cả sẽ cam tụng nợp đó. Dân trở đam tầm năm ở với các bạn đấy, nên lưu đây thầm hạch tá. Hay khổ nông mà chăm năm dân ai bà mùa bàn bì xài dập liên, ta hà dập liên nó, thử lịch tất cả. Ồ, nhóm đăng ấy. Nè, chắc cả nhóm ở đây nè. Mình chắc cả là né nè. Mình đám đồ ấy sao, mơ là vui là vâng là vui. Hãy đó sẽ là sao mà. Mình bằng thảo mình ấy đám mơ mà đón tiền mơ. Ồ, đám chi ta phải lịch mơ. Nè, mơ mà đón tiền mơ. Bỏ ở chứ ba mơ khá nọ. Khá nó bông chân ca rồi rồi ạ. Ồ, tăng gặp bớt đám ấy cái ca một bơ bó rư hai ca bởi dù lên. Hãy bán bụi ca nó mơ bình nè. Ừ, ở chám mấy ai ca nó nhưng ta riêng ở Green Farm á. Cứ bán khơi ca chỉ trả đài cả sức khán gọt bán đám chi lại cả nạ tê sở trò. Tại sao mẹ nhóm vấn, cứ miền cầm đợt muối, cứ trong chơi rơ bụt cà nắng, vô một đám phơi chìa chì và cảm. Nè là đám bán ấy, bụng một chân cà muối muối ấy. Đám chìa chì và cảm vấn nó? Nâng ấy, chìa bật xác cứ tầm rơi cà tìm xà. Cà đám cà bỏ nhóm nắng đòi xa tại vì sợ đầy tội tội. Chẳng hãy tự nhóm xâm ra chất đám cà đám bay dương và mô phó và chăm ngay. Và chăm ở tật chẳng đám bay đòi xa chì và phía bình nhóm chẳng. Đồng năm tháng một nốt cư dân đâm thờ ca phê và lìa dù hai vị ban cầm rãi ban tổ đoàn tập ban cầm rãi cho đàn nó cứ dù à chẳng á. Ồ, mà dạng này ta nhỉ. Vậy xin thì nhóm kết với nhóm kết ở đó lì. Ta bất vậy xin thì nhóm kết thầm đâm phải nhung dạ phê đọc cho nam bằng màn phạ liên nó vì hình dù đá nó á. Chẳng. Chứ miền thay dân đâm ca đấy nhưng hồ phạ chùm nô dùm nhập trăm à tích hay dùm trăm khai tới cơ. Thu chỉ phía dương đài. Là ngay chỉ cần lưu mua đài cả sẽ có dương thở đằng trước bạc. Và dương chăm tại bạc đài thông màu nó cứ ở cả ở đây. Tòa dương chân này vì nằm bây ban chìa bạc cầm rãi và chăm thằng ngày đài. Thời ơi. Thế nổ, sẽ tức hàng mục lúc mà nó kén thông rồi. Chỉ sao tức bỏ ông nhau mê. Bạn tái, cao bì ca cục cung xâm nhập nằm nằm xem xe nhái. Cứ quạt bạn bắt đầu sức ở nhóm xâm nhập trong châm ấy châm đôi chân châm thầy anh chân á. Bạn tái nhóm ăn trong châm thầy gì. Ừ, hay mẹ ăn châm, châm ấy bên chờ. Cứ ở trong châm bà con. Châm bà con, chứ anh châm này. Ừ, ở chê, bạn tái thử riêng chân á nè. Ừ, thử ơi, bỏ chê anh châm chân thử thử riêng này. Nâng ngay, nổ, riêng nổ anh mừng hà nọ. Sao ta cô nó, chả ra nó nè, cô bỏ phải nè cái nông. Cô bỏ nè phùm nâng á. Ở PDVC Smile nâng hát dù mà phật tầm nè. Nhưng ông đang á, bạn tôi bị kẹp xăm lùn lùn hói, đọc về cái vô một đám này. Nên cứ chụp tay đây tại cái tiệm nó đám á. Lọt miệng bằng một sọ nó ca băm miên nữ. Ồ, nhưng mà đã đam miên phố nâng. Lọt tầm một mô phò là miên. Ta lấy nhau bằng hai để nổ ai nhá. Dùng đo mùi tới. Đầm nam xem xem rộp đầm. Hình tái xử nghiệp miên với nhóm đại đầm này. Tái nhóm đăng tha đầm bấy đầm miên bán. Cứ dương tổ thở hai cái tu với chanh sân. Trời. Thái dương đặt đầm việt tới. Thái dương cập đây dương mò tầy. Kì phở chóp dương phở đầy. Thôi. Là ghê dương thở tròn về hạp. Ừ, tròn về tầy. Đầm bấy bê phliêng máu vượt hạp chẳng hết này nó. Tròn. Hạ với bình đẳng á. Hai. Ồ, nhầm vô lời. Bây giờ ở tròn là việc hạt chân tế. Vì phiêng máu, mình nâng đại rước tới ngọt ở đó. Các đàn ông nắm á, mình phải chạy cái tên tình tình chân ở đây nào. Ê, bị đam mấy mà chạy đam đam đó. Đó bị đam hơi mưa, lần thoáng chỉ phải tốt lưng mong. Tam gặp bất á, rồi đau đi mua đã kết chị đó nha. Cứ cái miền vọt về, miền vọt tam khả nạt thầm thờ. Và mình chẳng tế, dương bị đã bị thông lãng tới dương bà bạc thai tuầm. Đối chứ này hai tớ bàn chế kế riêng chom viên tam xài bàn tuột đi mua trọng phần lưng chẳng á. Đôi tùm hôm bất nà này sẽ tới chỉ đầm nằm miền tùm đàm.
chẳng tha bị chia chun ở tin này quật chơi được cho cả đam nằm miên nó trai gái bị pro ấy miên ấy cứ chia tập hết miên cả ôm hay vì ai pha lớn hay chấm đánh trà nữa và xin chỉ kết tới tập pi chăn mấy bạn pha này lớn mình tên tập pi chăn nằm cho cả thai to mình ca thai tóm dân anh vậy ban tha bảo bá của bán nghe của bàn đời xa tai đời này á cứ chỉ đời liền đời trên cái chập đám biên nương này đời xa tai nẹt chấm điếng quạt ban sặc xa khơi tha chung với nắng cứ sợ tập nổm đời trên mà tất vì ai liền đó tập pi đo nó hai bà sân chỉ tập rắm đo phật đời và xa nắng cứ miên nó chập đám răng mòn tại mà đòn lời nắng đầm bay vừa bật tham hẹp rồi nấu ái nhưng đây là mộng nguội nơi hết cái gì phải đây đầm miên bỏ nhom hay đây hàng mộng nó cứ chỉ đây nẹp phồm còn tái kia đầm miên đợi nhom mề cái đầm đồn có ôm cái đầm bị bể chân nam ấy mà chân nam pi tiệt á ai phòn này mình khơi ai phai ớt phai tớ phượng mấy đau cắt nắng sứt ở smile ta lỡ mưa tam chân lo rong nấy cứ ở smile linh hay smile thế nào nàng hai chỉ cà thái toàm thò mà đá bà sân gì miên smile bà sân gì dương đầm miên bà đòi miên smile chở nó miên nâng vào bả đò đôi chân ta dương thưa giờ nó là bây ở bắt smile nắng cái ở miền thời cao bao rồi có rồ hay tệ phần tái cái pra vị thi mà giá cứ dùng cục dùng mà sạc bây ơi đây hai nâng smile nâng cứ vì liên chỗ này khai tại địa chỉ á không bị đồng bọn xem mà đồng bọn xem với cái trong vô smile trên chấn cái chua lục mòn nâng chỉ vị thi bị muốn nè phần tài lời này cứ cái sạc bạc nâng đầm bây ơi smile nâng đây nâng vị chỗ cho mũi kia khai tại địa chỉ rồi cho nên nó pe đai miền thông láng cứ dương sưu đá đầm bây về mẫu phò khinh đa dương sưu lợt sưu ta hay cho bà dương chúa ồ chúa của bạn đáng tin to bị dương quay cúp mà sao mà ủa chứ mưa miên này là lo mòn hồi đợt này phải nhung tha che tha ở miên để dương sam trước dạ pi tệ pi chín năm ấy ban phò lên mình này cha hồi trước nó dương mình to ca thai toan mày từ từ ca trong bu ca thai toan vĩnh cứ tha khai nấy cứ chia rồi đợi pliền chân dương ăn bạ thai toan sổ chật ấy vậy còn tái nữa pi khai cái đợt lẹ chó miên này tha rồi đợi prang chậm đò lại đôi chân dương thời tiêm từ vô tam năng ạ rồi ấy miên thời ca sổ chật pi ngày mà đón ồ chân ca thai toàn biến đố cho đồng nam xây nấy nâng chà hay miến nó lập bây thông láng với ai phò rồi vậy xin nhạc biến cơ ốp ní thông láng cư vì ai phò nông mặt đám ai ba đo mà rồi cả lỗ à mà rồi cả lỗ chà mà rồi cả lỗ hay lụi mà cả lỗ ban mẹ nữa mà cả lỗ dân ai lụi mà còn bị buôn bón ấy nà rể nô ừ mà rồi cả lỗ mà cả lỗ buôn bón lụi ban chờ nữa nà chờ nà vậy đẹp chỉ bà xe nụ tuyết cứ miến đi ha mà chân nám phai bị đòn ồ mà chân nám phai bị đòn ồ đây bà phân nàng đây đám sức thầm miến chê đó pì và mồ phó ban lôi chở nó chăng chà. Chăng đi cái chiếc đầm nam muối để tụ ban prạ liên một trăm chín năm ấy chăng cái thà để đầm miến miến mềm nó nghe bật đấy chứ chăng đàn này đầm tầm miến này lướt tay đây thông một phần này nè nhau mình cầm rốn cất thà đầm là má đầm là má chà mà giang này ta nè tập vật đàn này sân vô cầm rốn không cả đầm đâu đầm nam prạ liên này ta và mồ prạ liên một trăm chín năm muốn cua vô cầm rốn tam ớt tại đây mà ta đại chùa rồi hai nít cứ nhôm thiềm đam làm mà nhôm sao đàn đấy mà biết đây thông thông nhà phơi ca đam nam trần mày ồ đây đam miên nó cứ chuyện đây bao nhôm và tại đây nít cứ chuyện đây là bảo ông nhôm tề và xa quạt trà hai quạt thật thơ ca nghe cả sự cam ấy đồ nhôm mặt cả tề đối với nhôm có sầm lại chật xả là bón nông ca đam đó cả sự cam bạc tầm tưởng bị tề tụ ấy có mọi tha hiền hái ăn giờ mặt phơi ăn phải quạt chứ nghe nơi đồng bằng phù mà sang đấy mới là cái đại bị xe nó bị xe mà vậy bị xe thoáng tha miền phơi chiết phơi đây cả hôm phơi đây miền nôm ở vậy để can là bị xe nó ngủ thế một tới đây là hôm hôm sẽ ra bọc một đồng bọc nông ca năm đồng nám á thấy phơi đây mặc xe nó có đồng nào tới nào bây giờ bà dân tư thằng mốt cứ dân tư tầm rộng tư thì có đồng hồng bình hay phơi hàng cái đó nếu cứ dân tư thằng này thằng bạch tầm bong bòi pẹt ấy chẳng á ô cho người thằng phơi nít vì nông bính tự bạch bong bòi pẹt đó nó đợi
đây là nội bạn đang ấy thà này tí nếm tay đây thôm thôm à hay bây giờ cả sẽ có dưỡng quạt miền trong này đang cua khăn ông càng nghe cả sẽ cảm đối với này từ ban chỉ kê bằng cả thân à tặng ở nắng đầm bơi rẻ xa cồn chớ nâng thay toàn bụi trong nắm xem xề mới qua lại khá đây nội tăng quá nấy thì chung với những nít sẽ từ chỉ câu là còn nhiều hai nán nữa nè. Chà. Hơi khả năng với chị thân à bơ sợ máu hơi nâng tiếp. Ô tiếp mơ trong khơi ngày pê cho khả năng bình. Nó cái hai tập tâm. Tập tâm mà em mà giang này tớ. Tụi bây giờ nhóm ưu tư hoa nàng cốt tớ nhóm miếng đây thông thông đôi. Đàn đây ai cái đau cái nhóm ai nè. Nhưng miếng đây là mốm nhưng phải cà rô chân máu nằm bây đâm đô. Cô nằm nắm tụi lúc bán lôi trớn nè. Càng nghĩ ấy có tầm khăn đây để nô. Hết cho khăn nô bình. Khăn á? Nô. Ồ, này chiền lụa đó chung với chân ngã nhá để nô. Ồ, này thủy hẹn ấy. Mẹn thủy ràng tê. Này cứ đam liệp. Đam liệp? Hãy bắt thủy với tên này. Thủy viên nó cứ dương ăn nhằm cho mùi đường bánh cháo, nông bật chốc, tập hưởng em xem xe nhá. Ồ, nhưng mà tôi thổi hẹn. Đạo một tên tính máu chứ nhanh nhạy. Thôi tôi nhằm thổi hẹn đó, chứ không đi thổi liếp nó. Trôi liếp, hay đám nắng có cái lụa đài và cái trong tên nhá.